Witam na kanale Antoni Historia. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć, czym jest lud Ziemi, o pojęciu ludu Ziemi. To właśnie jest moja odpowiedź na komentarz jednego z widzów. Właśnie, mamy w świecie 4 żywioła. Żywioł ziemi, żywioł wody, żywioł ognia i żywioł powietrza. Z tych wszystkich lud rosyjski jest żywiołem ziemi. Bo Rosjanin od początku przywiązany do ziemi, na której mieszka, na której pracuje, na której przybywa. Właśnie w rosyjskiej literaturze istnieje pojęcie Matka Ziemia, które nie ma na myśli ojczyzny, tylko miejsce jego pobytu. Człowiek rosyjski, jak starodawni, tak i dzisiejszy, to najprawdopodobniej człowiek rolniczy, czyli człowiek przywiązany do jakiegoś terytorium i do swojego pana. Dlatego w rosyjskim języku nadal istnieje pojęcie pracuje na pana, czyli po rosyjsku работаю na хозяина. Na tym polega może być taka przyziemistość człowieka rosyjskiego. Też dodam, że nie warto szukać głębokiej rosyjskiej duszy w utworach Dostojewskiego, bo jej po prostu tam nie ma. W sensie jakaś kultura, jakaś dusza istnieje i u rosyjskiego człowieka, i polskiego człowieka, i innego narodu. Natomiast w Rosji to polega na poddaństwie i niepewnym upokorzeniu. Ludzie pytają mnie, dlaczego Rosjanie są smutni, dlaczego nie zmieniają sytuację polityczną, dlaczego nie buntują. Sens w tym, że człowiek rosyjski przyzwyczajony do melancholii i do pewnego stopnia klęski. Natomiast to jest rzeczywisty żywioł tego ludu. Ludzie nie chcieli się zmieniać. Oni chcieli, żeby wszędzie był ich porządek. Tak i został. Tu też warto dodać, że Polacy to w pewnym stopniu jest zupełnie inny lud, czyli lud ognia, żywioła ognia. Polacy często buntują, są wybuchowi, sprzeczą nawet nawzajem, nawet między sobą. Polacy też są dość podróżniczym narodem w odróżnieniu od Rosjan, chociaż w ostatnie czasy to coś się zmienia powoli. Więc powiedziałbym, że Rosjanie za mało buntują, a Polacy buntują za dużo. Na tym polega największa różnica między dwoma słowiańskimi narodowościami. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na mój kanał, na inne moje wideo i do zobaczenia.